Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja hkanghkau zinghkri hpinra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga Hosea myihtoi laika daw ba 10, kaji 12 kaw rawng ai mungga kaw mahta nhtawm, mungga ga baw hpe Karai hpe tam na aten ya rai sai ngu ai ga baw hpe la nna, anhte wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Tinang a matu dinghpring ai nli kat mu, chyeju nsi nai si shu la mu, jahkam da ai hkauna ni hpe galau mu. Yehowa sa nna nanhte a ntsa e dinghpring ai marang jahtu ai du hkra, shi hpe tam na aten ya rai nga ai. Ya ndai mungga gaw Hosea myihtoi htoi ai aten a shawng daw hta, grai lu sut lu su nga mu nga mai ai hte hkum tsup ngwipyaw hkik hkam dik ai mungdan hku nna nga lai wa sai. Grau na gaw Israela amyu sha ni a mungdan Yerusalem lamu ga hta e manu mana hkik hkam lai wa sai. Ndai hpe mahta nhtawm e, myihtoi Hosea gaw sharin achyin ai mungga langai mi re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai zawn rai hkik hkam lai wa sai Israel mungdan gaw, ya dai ni hpa baw byin wa sa ta? Sutgan nlang hpe n jaw n ang ai hta jai lang ai, Hpara sumla gawk ngu ni majoi hte galaw sumpum tawn da, dai Hpara sumla ni a shawng kaw shakawng shakat rai nna, jaw, jau, nawku kadawng bang kau ai. Dai majaw grai hpum ai mungdan kaw nna, grai lasi ai mungdan tai mat wa sai. Yehowa gaw dai zawn re lam ni a majaw, jeyang ai hkrum wa sa na re, ngu nna shadum ai mungga. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw, tinang hpe woi awn up hkang ai ni hpe n ra mat ai, mungdan n-gun kya wa sai, hpyen ni htim gasat la yang grai loi wa. Dai majaw mungdan kata tara kata rit kawp n nga mat ai, up hkang hparan hpareng na n nga, ayai aya, abra asa rai mat wa. Mawshe a prat na tara ni hpe hkan ga ai nga tim, n kam hkap la mat wa lam ni, law law byin sai. Hkrup mara prat pra lam ni hpe n-gun jaw mat wa ai. Dai lam ni a majaw, Israela amyu ni lani hte lani grau nna yawm mat grit mat wa sai. Dai lam gaw, Mawshe a tara, Karai Kasang a mungga hpe n ra ai, Karai Kasang a mungga hpe matsat, Yawshu a makam hpe n lu tsawra, tara agyi ni a up hkang ai hpe myit n dik, hkawhkam ni hpe chye hpe gunglau re lam hkrai rai mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Israela amyu ni tsinyam panglai kaw hkye la na garai n lu mat ai, asak n rawng ai, hten za chye hpara sumla ni, de hpang hkan nang mat ai, hkalem hkalau chye myihtoi ni, myihtoi masu ni, hkinjawng ni hte arau, amyu ting hpe, mungdan ting hpe, hpung shingkang shayuk ai lam ni nga sai. Ndai zawn re lam ni kaw na lawt na matu hpa baw ra a ta, ngu ai hpe myit dum lu na matu, Hosea myihtoi gaw Israela amyu masha ni hpe sharin ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw myit malai wa nna kayin wa lu na matu ra sai. Dai myit malai lu ai ngu hte kayin wa na matu gaw, hpa baw ra a ta, dinghpring ngu ai nli gat mu da. Chyeju nsi nai si shu la mu, jahkam da ai, tsun mu gaw, n hkan byin mat sai Karai mungga ni hpe hkan mu, Yehowa a chyeju marang hpe hkap la mu, mai kaja ai lamu ga ngu tam mu, sasana ginra ni law law tam mu, hkai shara shatai mu, n-gun hpring ai share ninghkrin ni hpe mai kaja ai hta kamhpa ai mahtang di mu, manawn kau ai hkum rai myit, Karai Kasang hpe tam na aten gaw ya rai sai, ngu ai. Dai hku na sharin ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Dawi hkawhkam, garai n tai shi ai Shawlu a hpyen kaw na lawt na matu, Karai Kasang a hkye la ai lam hpe tam ai shaloi tsun ai ga, hpa baw tsun a ta? Yehowa gaw nye a lunghkrung re, nye a hpyen dap re, nye a hkye la wa re, nye a Karai re, ngai shingbyi nga ai lungpu re, nye a langchyi rai nga ai, nye a n-gun hte hkye hkrang la ai nrung re, ngu na Shakawn Kungdawn 18 kaji 1, 2 gaw tsun dan da hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Yehowa hkye hkrang la ai hpe mahtang tam jang, Karai Kasang hpe mu tam na re. Ya dai ni anhte hta byin nga lam mahkra gaw, Yehowa Karai Kasang hpe tam na aten rai sai. Shi kaw mahta let dai ni anhte kaw byin nga ai majan nhpan lam mahkra hpe Yehowa hpe tam mu ai hte, atsam ningja hpring hpring de shawng de sa wa ga ngu, ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Madu du sha, anhte yawng a myit mada sharap ban du, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam yawng hpe u bai wa, Madu du sha, anhte yawng a tengman ai tsawra myit tara gyi, nga yawng a pra, shi hpan tawn da, asak hkrung ai Madu Karai hpe shakawn let, kungdawn na, myit masin hkrum hkrang ya.